Kei te pakanga tonu tātou mō tō tātou reo. Kāre anō kia tino eke. Engari he nui ngā kokenga whakamua. Ērā tāngata e mea mai ana ki au, ā, kāore i au te reo, engari mōhio au ki ngā tikanga. E hika, ki te mōhio koe ki te reo, ka mōhio koe ki te hohunutanga o ngā kaupapa me ngā tikanga a te Māori. Ko te reo Māori taketake nō tēnei whenua. I ahu mai tō tātou reo i tō tātou whenua. Nō reira, mō te hunga ka noho mai ki tēnei whenua, me mārama ki te reo o tēnei whenua. I kī tērā ōku pāpā a Tā Himi, nē, ko te reo te mauri o te mana Māori. Ki te kore te reo, kāore he mauri. You could say that the language was in a critical state. Ko te taha ki te reo, kei te nui ngā Māori kāre te pīrangi kia pērā rawa te kaha. I tīmata waku kōrero mō te hunga rangatahi, tēnei, nā rātou tēnei kaupapa i kōkiri mō te petihana. Nā nā kaumātua i āwhina i a rātou. Kua hanga nā reanga hou, ā, koinei tō rātou reo tuatahi. Ka mutu, ka mihi hoki au ki te hunga rangatahi o nāianei. Ko rātou nā tino kaikōkiri i tēnei kaupapa. Kua kite rātou i roto i ngā reanga o mua, ā, mai te kore reo ki te reanga o nāianei, koina tō rātou reo tuatahi, kāre anō kia, kia ngaro te hiakai ki tō tātou reo. We're not going to sit back and watch our language die. Mai rā anō tātou i takatakahia ai, ko ngā kongakonga anake e homai ana ki a tātou. Kia tae mai ō tātou tipuna ki konei, koinei te reo tuatahi o tēnei whenua. Nō reira, katoa o ngā tāngata ka noho ki tēnei whenua, me aro atu ki tō tātou reo Māori. Kāre he reo tua atu i te reo Māori, nē? You know, ka waiata taku ngākau i te rongo i ngā tamariki e kōrero Māori ana. Me kōrero Māori nā te mea kei te noho ki konei. Ahakoa ko wai, me kōrero Māori. Koinei hoki te tūmanako o ō tātou tipuna, nē? E mea nei, ko tōku reo, ko tōku ohooho, ko tōku māpihi maurea, nē? He nui ngā ngā āhuatanga i roto i te wā mai te Tiriti o Waitangi ki nāianei. Ko tētahi kaupapa nui ko te āhua o te kāwanatanga ki te hanga kaupapa here hei tāmi i tō tātou reo i roto i ngā kura. Koina te tino ara i whāia e rātou. Engari ehara i te mea i noho ki ngā kura anake. Ko te āhua o te noho a te tangata ki te tāone, i hūnuku te nuinga o tātou pākeke kaumātua mai i te tuawhenua ki ngā tāone. He rautaki tēnā. ki te patu i tō tātou reo, kia noho i waenganui, kia rumakina tō tātou iwi Māori ki te reo Pākehā. Me mahi rātou ki roto i ngā wheketere o te hanga tāone, hanga rori, hanga kāinga, ngā kāmura, ērā momo āhuatanga ka kitea e te iwi whānui. He ringa raupa tō tātou iwi Māori. Nō reira, ka noho rātou ki ērā momo mahi. Nō reira, kāre rātou te iwi Pākehā e tino kite he iwi tino koi. te iwi Māori. Nō reira, me whai rātou i ngā tohu ki ngā whare wānana. Nō reira, ki au nei ko te ahuna mai o te petihana i tīmata i te reanga tuatahi noho tāone, kāre he reo. I tīmata ai i reira te whawhai mō te reo Māori. I kaha ai te porotēhi, te mahi anō hoki a ngā rangatahi o taua wā rā, Te Reo Māori Society, ngā Tamatoa. Nā reira, ko rātou kē ngā mea i pōkaikaha ki te hāereere haere i te whenua, ki te mau haere i te pētihana. Ki au nei, ahakoa ngā piki me ngā heke o te wā, mei kore tērā momo, tērā pea ka āhua rerekē tō tātou ao kōrero Māori i tēnei wā. Taku mōhio hoki i roto i aku titiro ki te pētihana, i reira ko te nuinga o ngā ingoa, te mōmonatanga o ngā ingoa o ngā tāngata i haina i te pētihana he Pākehā. He aha i pērā ai? I te mea hoki i puta te whakaaro ki a Hana Te Hēmara kia hainatia te pētihana i te Pākehā nā te mea ka tino aro ngā kaitōrangapū ki taua hainatanga, nē? Mēnā he Māori, ā, nā te mea he Māori i pērā ai, engari mēnā he Pākehā, ū, he āhuatanga anō tēnei. Ko rātou hoki ngā ringaringa āwhina o Richard Benton me tana rangahau arotake pēhea te ora o tō tātou reo i ngā tau 70. Nā rātou i āwhina i a ia ki te haere ki ngā kāinga, ki te pātai atu kei hea te reo, kei te pēhea te ora o te reo i roto i te kāinga. Nā ana rangahau me ana whakakitenga i tino kite te motu nonahia tīmata ai te whakaheke i roto i ngā iwi. You could say that the language was in a, in a critical state. There were some people who had a very good command of it, but as, as a community language, uh, it wasn't the language of the community. I waenganui i ētahi rohe, ā, i tino kite kāre he reo, i tino haumate haere te reo i te wā i haere ēnei rangatahi ki te āwhina i a ia ki te pātai ki ngā whānau kei te pēhea te ora o te reo, ā, i roto i tō whānau, ka tino ngau ki roto i a rātou. Auē! Engari e whakapae ana au, i te rongohana i te mamae o te ngaro, kāre e kore i pupū ake, ā, te wairua pakanga kia whakahokia mai te mana o tō tātou reo ki a tātou. Mei kore tērā momo, kua āhua rerekē pea. Tō tātou anga whakamua mō tō tātou reo. Despite the honeyed words of Mister McIntyre about the need to teach Māori language in this country, and with which we are largely in agreement, his government has not shown themselves to be equally as receptive to this need. It is high time civilized multicultural attitudes took over from the ignorance born of white racism. I ngā tau o te 80, i noho ki te Taraipiunara, ā, i puta i a rātou te tau o muri atu, tā rātou pūrongo me ā rātou whakakitenga, ā, nāwai, nāwai, ko te hua o tērā, ā, me kī, e whakapae ana he take whakaea I te kerēme, ko Te Taura Whiri. Ko taua ture o te tau 87, ka whānau mai ko Te Taura Whiri i taua ture. Ahakoa pēhea te whakahaere o te iwi Māori, mehemea. Kore e whakakaupapangia roto i te reo, ka mātaotao ngā tikanga. Kia ora. Nā reira te mihi tuatahi ki a rātou, ki ō tātou kaumātua, ki ō tātou tūpuna nā rātou i poipoi te taonga nei, ā, ka tae mai ki a tātou. Ko taku mōhio, kāore te Poari tuatahi i rata ki te ingoa Māori Language Commission, nē? Nā rātou tonu te ingoa Te Taura Whiri i te Reo Māori. Nā, ko te taura e kōrero nei, ana, ko te taura o te reo. Ko te taura whiri i te reo, nē, te taura e whiri ana i te reo. Ā, mai i taua wā, ā, i noho ai mātou ki tēnei whare. Nā, ko te kaikomihana tuatahi, ko Matutaera Kingi Ihaka, nē. Ā, nō muri i a ia, ana, ko, ā, i haramai a, a Tīmoti Kāretu. Ko te tino kaupapa kei te whāia i roto i te wā nei, kia kitea tokohia kei te korero Māori tonu, pēhea tō rātou matatau, pēhea te pai. I tua atu i tērā, kei te kimihia anō ngā tāngata kei te whai mai i te reo. Ko au te toihau o Te Taura Whiri. Ko au te heamana o te poari o ngā kaiwhiri. Tokorima mātou, ngā kaiwhiri o Te Taura Whiri i te Reo Māori. Ka hoki aku whakaaro ki ngā momo kaiwhiri o mua, ngā toihau o mua, ahakoa ko au te wahine tuatahi ki te noho ki tēnei tūranga, ko au hoki te reorua tuatahi ki tēnei kaupapa. I runga anō i te mana nui i mua i ahau, i ngā, nā, o ngā toihau i mua i ahau. Taku koroua, tā Kīngi Īhaka, tērā momo pā, tā Pātiu Hōhepa, ā, Ērima Hēnare, tae atu ki a Tākuta Wai Ngata. Ērā momo rangatira, koina tō rātou, te āhua o tō rātou mana. Mō te reo Māori. Te wāhanga ki a au he mea he ārahi i ngā whakahaerenga o te tari. Nā, ko te wāhanga ki te poari ko te kāwanatanga nera, ko noho takohanga rātou mō te waihanga mai i ngā kaupapa here, te waihanga mai i te rautaki reo Māori mō te wāhi nei. Ko te wāhanga ki a au he whakatinana i aua mea rā. 50th anniversary, we've got the 35th, our birth dot. Ko tētahi wāhanga nui ko te tiaki i te oranga o ngā kaimahi. Ki te kore e ora ngā kaimahi, rātou ko ō rātou whānau, kāore e kīia ana tēnei wāhi he whare Māori. Ka mihi atu ki te reanga tuatahi o ngā toihau o Te Taura Whiri i te Reo Māori. I whakapau werawera rātou ki te hanga i ngā kupu hou mō te ao hou. Nā reira, koina tētahi o ngā tino hua i puta i te wā o taku koroua i a Tīmoti mā, Te Heikōkō mā, Tā Kīngi Īhaka mā, tērā momo, you know, kounga, kounga nei tō rātou mōhio ki te ao Māori, ka mutu mōhio ki te hanga, hanga kupu. Pērā tonu rātou tā noa ki te te tau, ana, e hāngai ana ki ngā mea pērā tonu i te whakatutuku i te raihana ki te te kaiwhakamāori, te kaiwhakawhiti kōrero rānei, te tuku i ngā tiwhikete mōhio, matatau rānei ki te kōrero Māori, a te whakatairanga i te reo. Kāre au i te tino mārama nōnāhea tīmata ai tā mātou whakahaere i te Wiki o te Reo Māori. Engari ko te tumu whakahaere tuatahi, ana ko Haami Piripi tērā. E tika ana kia hoki mai tātou ki te āhuatanga o tō tātou reo, ā, mā tēnā reo ka kitea, ka uru atu ki te ao Māori. Ko reira anō ngā tikanga, ngā māramatanga, ngā mātauranga e pā ana ki ō tātou kupu, ā, ki ō tātou nei whakaaro, mātauranga hoki, he matapihi ki te ao Māori. Nā tīmata mai i reira ko Mā Te Reo te tau 2001 tērā rohe i tīmata mai ai te Mā Te Reo e mōhio nei te te nui o te tangata e whawhai nei mō te reo. Engari ko te Ko taku hiahia i taku tātitanga i konei, kia whakamahia e mātou ō mātou taringa ki te whakarongo ki ngā hiahia o te iwi. Mō te reo, ko te wāhanga ki a mātou ko te reo ōkawa. Te reo kāwanatanga huri noa i te whenua, nē. Nā reira, kei raro tonu i tērā ko, ko te mea ko te, te tauākī e kōrerotia nei i roto i te reo Pākehā, ko ngā orthographic graphic conventions, nē. Ko te wāhanga ki a mātou ko te reo ōkawa. Ko ngā reo ā-iwi, kei ngā iwi tērā. Kei ngā iwi te āhuatanga o ō rātou reo. Ko rātou kē te mana o aua reo, nā ko te wāhanga ki a mātou he tari kāwanatanga tēnei, ehara i te mea i tīmata mai i roto i te iwi. Nā reira ko te wāhanga ki a mātou he whakatakoto i ngā tikanga mō te reo, mō te whakamahinga rānei o te reo i roto i ngā, me kī ngā wāhi ōkawa. Pērā tonu i ngā haina i te taha o te rori, te reo i roto i ngā kōti, ngā kaupapa here a te kāwanatanga, ērā, ērā tū reo. He whakakanohi te iti me te rahi tēnei e mihi ana ki a tātou katoa. Engari ko te, te reo ōkawa, auaha, te reo ā-iwi rānei, kei ngā iwi tērā. Ko te whakamahinga tētahi o ngā mea uaua, nā te mea i runga anō i te mataku o wētahi kei hē. Tēnei me te, te ako i te reo Māori, mā te hē koe e tika ai, nē? Ko ngā pēpi i tīmata mai i roto i te reo, nā te aha rātou i, i ako? Nā te hē, nē. Kātahi ka, ka āta whakarongo ki ngā mātua e kōrero Māori ana, ana ka tika haere te reo. Mā te whakamahinga o te reo, ka tika te reo. I au i roto i, i ōku tau 30, kaha tonu taku kōkā te whakatika i taku kōrero Māori. Tēnei mea te ka kite anō, nā taku whakatipuranga tērā i tīmata ai, nē. Ka mea au ki taku kōkā i tētahi wā, ka kite Mum, ka kite a wai? Ka kite i a wai? Ki a ia, na ko te, te kōrero tika, ā, mā te wā, hei konei rā, nē? Koira te ka kite o taua wā rā. Ināianei i roto i a, i ā mātou mahi i tēnei wā, ka whakaaro ake mō ērā āhuatanga katoa. Ko te, o te whakarauora reo, ā, kia kaua e whakawhāiti ki te ako anake, engari me whakawhānui te titiro. Kia āhua neke koke whakamua tātou. I puta te kōrero i tētahi kuia, whakahokia te reo ki te ūkaipō. Whāngaihia te reo ki ā tātou tamariki mokopuna. Ā, nā, nā, nā ēnā kaumātua i a rātou te reo i tino whakauru ki roto i tērā kaupapa, i hanga kōhanga reo. Tere nei taua kaupapa te, ā, te, te tipu i roto i ngā kokoru katoa o tēnei motu. I te wā e tino pakari ana te kaupapa o te kōhanga reo, neke atu i te 800 ngā kōhanga reo o te motu. Ko te nuinga i tīmatahia e ngā kaumātua, nā te mea i a rātou te reo. I whāngai ki a, ki ā rātou mokopuna, ā, tō tātou reo. Nāwai, nāwai ka whai ko te, te kura kaupapa, ā, i runga anō i te mōhio ka pakeke ngā mokopuna me, me kimi oranga anō mō tō tātou reo. Ka mihi au ki Te Heikōkō Mataira, koia tērā i tautoko i a Pita Sharples ki te hanga i a Hoani Waititi. Ka puawai anō he kaupapa i roto i ngā hapori. Ko tētahi atu o ngā mahi a Kahurangi Te Heikōkō ko Te Ataarangi i te taha o Ngoi Pēwhairangi. Ā, ko taku māmā tētahi o ngā kaiwhakaako o Te Ataarangi. Nō reira, i ara ake tēnei kaupapa i te hapori, ā, ko te hapori tonu ngā kai āki, ngā kai kōkiri i ēnei kaupapa. Ā, nō reira, me mihi ki a rātou. Kāre au te māharahara ki ngā kōrero e kī nei kāre he hua o te reo Māori, he hua tō te reo Māori ki a tātou Māori nei o te ao Māori. Ā, kua puta i roto i te kōrero Stop ramming te reo down our throats. And koinā tētahi āhuatanga e kata nei ahau i te mea ko tā mātou he āta pōhiri atu ki a Ngāi Pākehā, ki a Ngāi Tauiwi, kia aroha mai ki te reo. Ehara i te mea kei te panapana haere i a rātou, engari kei te, kei te tuku atu i te karanga, ā, kia haramai i runga i te rangimārie, i runga noa i te aroha, tētahi ki tētahi, ā, kia ako i te reo Māori, kia kōrero rānei i te reo Māori, ahakoa te iti te rahi. Ko au tētahi o ngā mokopuna a Tīmoti, tērā pea he, he, he mea whakaheke pea, kāre au i te tino aro atu ki a rātou. Nā te mea ki te whakapau ō tātou kaha ki roto i ngā pōhēhē a te hunga kaikiri, ā, ka, ka taumaha ake tēnei kaupapa. Aro atu tātou ki, ki ērā whakapae a rātou, ka hoki whakamuri tātou. Nō reira, waiho rātou ki a rātou, ā, ko tātou ki a tātou. Ko te reo irirangi o Aotearoa. Nau mai ki te pūrongo o te Poutūtanga. Nau mai, haere mai ki a Parakuihi. It's Friday the 8th of April. E ngā rūranga o ngā iwi huri noa tēnā koutou katoa. Tihei mauri ora! O te mea hoki, nē, i te, ka mātakitaki au i te, te pouaka whakaata, kōrero Māori ana ētahi, nē, ahakoa te paku o te reo, ā, ko te painga, kei te whakamāori i te whakamahinga o te reo huri noa, nē. Nā reira, ko tētahi āhuatanga tino pai i roto i ngā tau tata nei, ko te kaupapa Anthems a Hinewehi, nē? He aha te tikanga o tērā? He whakamāori i te waiatatanga o te reo ki Aotearoa whānui, kia taunga tonu ngā taringa o te Pākehā, o wai ake rānei, ki te reo e waiatatia ana. Nā reira, ko te hua o tērā, kua nui ake ngā waiata reo Māori i runga i ngā reo irirangi Pākehā. Koinei ngā hua e whakamāori i te kōrerotanga, te whakamahinga rānei o tō tātou reo. Ki te kore tātou e pōhiri atu, e karanga atu ki a Niu Tīreni whānui, kāore e tutuki te wāhanga ki te reo. Koinei te wā takoha mai ai te Pākehā ki te whakarauoratanga o tēnei tino taonga a tātou ko te reo Māori. Ko te whāinga nui kia kotahi miriona ngā kaikōrero a te tau 2040, he tino aoraki nei tērā, tērā maunga. He nui ngā tāngata i tēnei motu kei te tino pīrangi, kei te tino tautoko i te reo Māori. I raro i a Ngāhiwi i tīmata anō ngā hīkoi mō te reo, kia puta ngā tāngata ki waho kia whakaatu, kaua mō te porotēhi, engari mō te whakanui i tō tātou reo. He nui ngā tāngata ko kōrero mai me kotahi marama, Me kotahi tau tēnei kaupapa. Engari, koinā au ka mihi ki te kaupapa a, a Paraone Gloyne, a Mahuru Māori. Koinā te, ki au nei, koinā te, te kaupapa mō te hunga ka taea e rātou te kōrero Māori. Me te hunga kei te pīrangi ki te whakawhānui ake. Ko te wiki o te reo Māori, mō tērā momo kātahi anō nei ka nanao atu i tō tātou reo Māori. Ki au nei, ko te āhua o te wiki o te reo Māori, he tautoko i te hunga kei te ako tonu i te reo Māori. Kia whakatairanga tō tātou reo Māori, kia whai wāhi te motu whānui te whakamahi i te reo Māori. Ko te kīanga kia kaha te reo Māori, kei roto i tērā ngā āhuatanga e toru, nē? Ko te kaupapa tuatahi, anō ko te whakawhanaungatanga. E mea nei ētahi ko te making relationships, engari ko au, ki au, i roto i te reo Pākehā ko te inclusion tērā, nē? Ko te kimi āhuatanga ōrite hei tūāpapa mō te whakawhanaungatanga. Nā reira e kī ana ki te iwi Pākehā, te wāhanga ki a koutou, ā, he ako i te reo Māori, kia aha, kia honoa koe ki tēnei whenua nā te mea, koinei te whenua i ara mai ai te reo Māori, nē? Kaua e karangatia te manuhiri ki tō whare mēnā ka takahia rātou i roto i tō whare, nē? Nā reira, haramai, koutou mā, Māori mā, Pākehā mā, ā, Haina mā, wai ake, wai ake, haramai ki te whare nei, ā, ka, ka hoatu he kapu tī ki a koe, ana, ka manaakitia koe ki roto ki tōku whare. Nā te mea, ko te whare o te reo Māori he whare manaaki. Nā reira, ko te āpōpō o te reo, ko ngā ākonga, nē. Ki te kore he tangata e ako ana i te reo Māori, ana ko mate tō reo. Ki au nei, ko te reo Māori taketake nō tēnei whenua. Nō reira, i ahu mai tō tātou reo i tō tātou whenua, me noho ko te reo Māori te reo tuatahi o tēnei whenua. Ka mihi hoki au ki, ki te hunga ka whakapono ki tō tātou reo. Whakapono ao pō, ao pō, whakapono he hua tō te reo Māori. Tēnei mea te ako i te reo Māori, ehara i te mea māmā, nē? Ko te Māori e raruraru ana i te mea nōku te reo, engari āhua pōturi au ki te kōrero Māori, nē? Ko te Pākehā e mea ana, ū, ehara nōku tēnei reo. Ehara i te mea, whānau mai te tangata, kātahi ka taka te reo ki runga i a ia, nē? I roto i ngā tau e toru, e whā, e rima, 50, ana, ka mau haere i a koe te reo. He pakanga nui i te ako i te reo. He uaua te ako i te reo. Engari ki te whakapono ka taea e te tangata. E akiaki ana mātou o Te Taura Whiri ki ngā kaiako katoa, ki ngā, me ki ngā kaikōrero o te reo Māori katoa kia āta manaakitia ngā ākonga, nā te mea ko rātou kē te āpōpō o te reo Māori. Ki te kore he ākonga, ka mate te reo. Kaua e mataku ki tō tātou reo Māori. Ko te hunga kāre he reo, me whakaaro ake mō mokopuna. Ka pēhea tō, tō poipoi i a rātou. Me kaha hoki tātou ki te kōrero Māori. Ko te whakamahinga o te reo, ahakoa iti, ahakoa nui, ahakoa kāre ō reo, tautoko i te hunga kei te whai i te reo Māori. Te reo Pākehā i haria mai ki konei, hei kōrerotanga mā tātou. Pai tonu tēnā, kāre taea te karo. Engari ko te reo Māori, koinā hoki te reo e waitohu ai tēnei whenua i ētahi atu. Nā reira kia kaha tātou. Kāre tētahi e mate i te ako i te reo Māori, engari ka ora i te reo Māori. Kāore he reo tū atu i tōku reo Māori. Ko ngā tāngata katoa e ako ana i te reo Māori he hautipua ki au. Nā te mea mā rātou tonu e ora ai te reo āpōpō. Pahia ai koe ki te rangi ki te whenua. A Pikiaorangi e mihi kau atu nei. Kai te. A Papa Muriwai he ūpoko māhewahewa. Ūpoko mārō i ōna wā, engari he tangata e ū kaha ana ki tōna ao Māori me te whakapono kai roto i a ia. Ko ia te poutokomanawa o tō mātou whānau. Mō a māua irāmutu, teina, tuakana, ko ia te pou o te whānau. He kaha ia ki te whakakata i a mātou. He tino kaitiaki ia. Ka tino rongo koe i te haumarutanga. Ko tana aronga matua ko te oranga tonutanga o te whānau. He rangatira a Papa engari ki te kāinga mai te tīmatanga o te rā ki te toanga he pāpā. He kīanga tā mātou, Pomari aroha love you. Koira hoki te kupu whakamutunga i kī mai a Papa i mua i tona haere atu ki te moe.